Oreo Senpai. We just got past the checkpoint. These are the guards. Fucking really cool guys. IglooFest staff. He's giving us a fucking salute like a soldier. We're on our way inside. So let's go inside. Let's go IglooFest. I love this fucking city to death. We're gonna have some fun. Where the guards is at? Oh, IglooFest, IglooFest. T'es en train de filmer? Ça te dérange, non? Oui, ma passe est là. On est en train de filmer ça. Grosse promotion IglooFest. On vous adore. Montréal, right? Let me hear Montreal! Woo! Merci beaucoup. So yeah, this is what I call YouTube money. This is more lovely ladies. Savez-vous il est quelle heure? 7h30, on est à IglooFest, on vient de rentrer. Comme vous pouvez voir, c'est un petit peu mort, mais ça c'est des soldats. Ça c'est des soldats. Et la nuit est jeune. On s'en va s'amuser. Ouais, ouais! Woo!